Tuam txhob nphav tus txog xov nim koj maiv poob tag. Txhob nphav tsis tom no kiag. Một, hai, ba, căng. Một, hai, ba, ua. Wb tsis tau coob os. Pab tus dua ua. Ua peb hom peb, peb tus hom no tseem thaum xub tag os. Ho npias lawm. Ho npias lawm. Kuv txhob nphav txog xov nim pab neb no. Lauj kaub hauv tsis muaj kev kuam yawg. Kuv haus tom qab no kuv haus xwb tes lug ne, ob peb tes ob peb tes. Haus tshuaj neeg. Yog, yog, yog. Haus mab phav na, peb pw mab phav, peb haus mab phav. Tab tus yog mus nyob laj teb haus npias ib hmo ke mus tias. Npias vào là nhớ được đó, bia được cân. Bia vào là ăn cân chưa? No rồi. Có hơi quá. Mẹ quá. Không nói ai đó còn một tí nữa quá gì nữa không phải hỏi đàn. Nó khuyết rồi. Nó quá. Ho, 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 ho. Ho. Khỏi nhá. Mai về miền Nam rồi. Mai về miền Nam rồi. Ngon thế. Bia log này uống bia ngon thật. Noj nqaij lawm. Noj qaib, qaib leem yus no. Lawv peb kom wb nqa cov hwj los xwb. Nqa, yuav ib zaug, yus muab nqa mus lawv tsis tas hais. Paub paub lawv ces yus paub yus ne. Lawv tsis tas hais yus. Pab tsis tiab ne. Nqaij nqaij. Khob no mas yog khob, khob no mas khob khob. Pas mas haus rau ais yaj. Lawv yuav mus tsev, lawv pab no yuav mus tsev mas peb haus npias. Tag nrho peb mus tim Nyab Laj ces tseem tsis muaj npias haus thiab, cov npias Nplog txawv kawg. Oj, tsis yog tsam ib ntsis mus Nyab Laj tsis muaj nyiaj haus lawm. Tuaj saib yom. Tuaj kom coob leej coob tau lawm. Tsis no, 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 haus, haus, haus kom qaug mog. Mus tsaij mus coj mai mus quên luôn, quên nấu cơm luôn. Koj cov tus coj ces kuv tam roob koj hwj quav ib pliag os. Mus tsaij tab không có 1 lít đâu nhỉ? Bảy lán lạ nhỉ? Không có. Bảy lán lạ. No mog, ua no ces peb pluag pluag peb tsis muab sib noj li cov npawg. Peb ces noj qhov nim no, los rau qhov nim no, rau npias xwb lawm, rau npias rau ob tom paj me no. Nej cov tuaj tom niam ab no, tuaj txog tom niam ab no, rau siab tuaj tom no, tom no tau npias haus no. Nej cov tuaj txog niam ab ces sib tso peb zaug los na. Peb tsis tos nej sawv daws. Cov phooj ywg, Tuaj txog Nghệ An ces ncaj si tom no, tej zaum tshuav li 100 kais xwm txog tom no. 500 rau pua. Txhob sib cav na. 300 ntau. 200 ntau. 300 ntau. Tom Nghệ An peb haus no deb tshaj peb mus rau Hà Nội mas Hà Nội twb 400 no. Peb Hà Nội twb 400 kais xwm li los. Tsis tau. Koj tuaj txog tom no mas nej txhob muag tas, tuaj txog Nplog teb mas nej daj ntseg li xwb. Txhob muag tas. Ces mus lauj, koj haus tsis muaj qaib kuav, haus peg xeeb haus los. Tiab luv luaj na. Koj mus saib na. Mus saib tiag. Qhov twg los fab fab yog kuv kuaj fab ntev ntev mas lawv nkag ntoo ntws tuaj, kuv sau ntawv cas kuv nyob ib yam hais saib cov hluas nkauj hais os. Npias, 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 npias. Zoo siab mus no, xyoo tshiab. Tais, kuv tais os, tais tais tshaj kuv tais os. Nej los peb mam haus dua, nej los kuv los. Tus hnub kuv txog Việt Nam rau peb mam haus dua. Tus hnub kuv yuav ob kiag no. Hnub neb los neb muaj nyiaj neb tsis paub teb. Kuv no muaj qaib qaib na. Muaj muaj tshaj. Nkag hais vim. Nkag hais vim. Ces koj Tau. Ua me ntxuag tas. Tas no txhawj mas, thaum yuav 200 nyiaj koob hnab mus yuav kiag ob kiam no thiab. Qhov ko mas kuv yeej paub koj lam hais nag hmo xwb. Tiag na, nej haus tas nej twb tseem muaj peev xwm haus tas, yuav kuv yuav tau ob kiam nej haus tas ob lug mas yuav kuv yuav. Yuav los. Txhob thaij koj tsis muaj nyiaj. Kuv leeg haus yuam haus yuam haus yuam kuv leeg kuv twb haus tas kaum tas yog. Tas peb mus haus pem pob laub yeej mus nrog lawv haus, wb nrov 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 nrog nrov haus. Tas kuv trưởng công an tom hav liaj thiab, ib tug muab tsuas ntab thiab. Peb tsis haus npias tsav, peb haus npias los, ob kiam npias thiab tseem ob phiab cawv thiab, thiab loj zog no na. Peb plaub leeg, peb tsib leeg. Ob kiam npias los. Peb ntshai mas peb tsis ua txuj mob plab, mob li no peb tab xav. Tsis xav los muab los haus. Lawv tsis paub siv, lawv paub siv mas xav xav tag ntua. Còn bốn con. Còn con trên lá chứ. Đây là sáu con này. Ua npaij swb tus na. Ua npaij kuv ua. Kuv ua na. Los tsis paub ntaus tub tsuj ntaus ntaus. Los mus los me dum. Cái ngủ được đâu. Cho nó không sợ, không chạy. Ngủ rồi sẽ không chạy nữa. Không uống bia là cũng chạy hết, đen này mệt quá. Đậu phủ đậu tương đấy. Đùa không, nhưng mà không uống được. Haus npias no ces nej mus nrog cov muaj nyiaj haus ces mas yeej saib yuav tag, yeej yuav tas li los mas, yuav saib yuav tas mas yeej ya loo ib chim ob chim los thiab. Hết bát cân chứ. Muab dav li os. Dav, dav ntawd ib hnab mus. Mus los haus tsis muaj ib puas, kuv tsis laub. Haus ib dav yaj tas los. Mob lub dav kuv tuam. Ba người, hai người tí đi thôi. Em ngủ đây tí, sáng mai nấu cơm, em không được. Anh ngủ đây. Anh ngủ đây để bỏ em ngủ đi, em ngủ trên kia xong rồi mai anh mới nấu cơm được chứ. Tsis haus yeeb ntab li cas na. Kuv qhov saum koj kuv yuav tso ya saum nruab ntug lawm. Pom koj lawm. Mas tub nphav kuv maiv koob tawg kiag na. Haus npias no mas haus yeeb. Tso kuv yeeb no. Peb tsis quav yeeb, tso pa thiab. Peb cov laib laus. Haus tso pa thiab. Peb haus xwb. Tau nyob nyem mas zov. Tau na. Cân thừa. Cái no cái hầu. Đây thì trên kia có đèn. Có cái đèn bên của anh ấy ở trên lán chứ. Hais tau ces peb tuag, hais tau ces peb hais tau puas hlob mus nyiaj peb pheej mus tsev ces swb xwb. Noj tsis tau yuav tuag, haus tsis tau yuav swb, hais tsis tau yuav swb. Muaj nyiaj txawm kav yuav yeej haus. Ob tug pem tseem hluas, tuaj teb chaws Nplog tuaj nyob nram Vias no mas, daim npav xab phauj tas sij hawm nyob ob tug no mas kuv los nag hmo nyob pem khaub. Yog leej twg tuaj leej twg muaj cov ntxhais nyiam ob tug no mas nej pom mas pab hlub, pab hlub thiab pab coj mus yug mov teb chaws Nplog na. Kuv hais txog tus ntawm Nkauj Mim Lauj nyob 52 na. Yog tus Nus Hais, Nus Hais, nyob rau Nus Hais, nws tus hluas nraug Koob Tsheej Vij lub, nws fais Koob Tsheej Vij yom. Nws lub YouTube mas ncig saib Hmoob toj siab ua noj haus. Hmoob toj siab quav yeeb. Nim hnub nws tso zaj YouTube no los sis zaj video peb haus npias no tawm mas nej ho saib pom no ces ho tuaj pab coj nws mus pem nej kawg. Tus niam tais sis tus, tus niam tais, tus niam tais tso ob kis. Koob Tsheej Movie no mus na, tiam sis tam sim no nws tshuav ib tso ob kis xwb. Mày tỉnh dậy là sáng rồi. Kuv yog tus mus yuav na. Kho kuv mas. Kuv tsis yuav. Txeeb kuv hwj thiab. Cov phooj ywg na, hmo no peb noj hmo lom zem kawg li na. Kaj ntug muaj ib co yuav mus rov qab mus Nyab Laj teb no ces hmo no lawv mus yuav npias peb haus na. Muab tsis noj kiag, noj nqaij os xwb na. Tuaj nrog peb noj hmo na. Haus, haus cawv. Tus hlub los, koj muaj me nyuam los. Peb mus ces nej ho nco peb thiab os. Peb nyob nej, nej txhob nco peb lawm. Nej nyob nej, peb mus peb, nej txhob nco peb, tsam hnub ces nej los txog peb tsis yuav npias nej haus. Yog tej hnub nej tshaib tshaib plab tau mov noj no ces nej ho nco peb thiab. Nej thiab peb twb tsis yog txiv tub na. Neeg ua zog sib paub xwb na yog. Peb yog ib tsob, nej thiab peb na, deb mus nkaus lub txawv mus nkaus lub ntuj thiab daim av. Nej thiab peb yog yeeb ncuab, yog miv thiab nas pom tus raws. Miv thiab nas pom tus ces tom tus ntawd. Tus muaj npias mas mam ua si rau phooj ywg xwb na. Dhau ntawm muaj npias lawm ces kuv tais twg twg na tuaj, kuv tais noj zav. Yog koj tais a. Kuv tsam plab thiab. No twb yog. Nej saib tus ntawd yog Ais Vaj nyob pem zos Nab Leeb teb chaws Nyab Laj xav pov hoo. Nyob tom tsev mas tsis haus yeeb tab txog no mas haus yeeb nkab loj tag. Ib hnub mas haus ib pob, 10 hnub mas 10 pob xwb. Tuaj ua zog no mas yeej tsis ua zog dab tsi li, ua zog yus yeej haus xwb. Tus no mas twb tsis haus xwb na. Kuv lam saj mej xwb kuv lam. Mej tus mas tsis haus kev tab mus nram hav xyoob mas yuav tom haus, tab mas mus txog tom hav quav mas xa ib pob ib tsiab. Yuav tom tsis quav mas haus yeeb loj tau. Tag rov qab los noj mov, yog tsw tsw thiaj haus. Nws tsis haus kev tab nws cov hib hib thiaj nqos thiab. Tus tsis yaj los yog no neb xav pov hoo. Haus yeeb ntshe yam ais tau. Nej cov nej haus los ua kom txog qhov chaw kuam yeeb mas tso, cov tsis haus kev no mas nqos mas nqos. Nqos no tso qhov ntswg na. Tso qhov ntswg, nqos twb tso qhov ntswg. Tso qhov ntswg ha. Qhov npias na. Cov no twb tso qhov ntswg. Nej cov haus mas nej hais tias qab qab no, cov peb tau paub qab ces qab li cas. Nej tsis laub neej mas, laub neej mas peb noj twb tas mas laub neej mas txaj muag. Tos, ntsw kuv qhov me no tseem ib qho me xwb neej mas. Kuv qhov tom paj tsw ces yog ntag. Kuv qhov tom paj me no tsw. Koj mas koj quay pom kuv tseem li leeg pob. Haus, cov nej pheej noj xwb pheej tsis haus. Haus a. Haus thiab. Tsis tsoo, npias mas peb tsis tsoo lwm yeeb, peb tsis haus. Haus, tsis tsoo. Tsis yog. Haus, nej tsis paub nej saib pom mas, nej kom nej paub tias peb cov noj hmo vaj no mas yeeb tsis haus, neeg tsis haus, npias los puav. Peb cov noob Hmoob Yaj hluas nraug Hmoob Yaj zoo nraug no, Peb tsis quav, peb tsis quav yeeb tab sis peb haus npias, peb quav npias. Hnub muaj yaj, hnub muaj yaj tsis quav yeeb tab mas quav npias quav cawv. Yeeb no tsis quav, npias tsis quav, tiam sis haus me me xwb. Yog tab mas hais tiag mas ua neeg nyob mas yuav tsum haus Haus me me. Kuj tsis haus kiag tab mas kuj haus me kom muaj kev lom zem thiab ne yom. Muaj kwv tij phooj ywg tab haus. Li kwv tij phooj ywg mas yus tsis muaj npias tsis muaj cawv mas yeej tsis muaj kwv tij phooj ywg. Ib yam li kwv tij phooj ywg mas, ib yam li kwv tij phooj ywg tuaj txog mas yeej tsis muaj npias muaj luam yeeb na. Koj mus nrog lawv zaum lawv haus yeeb, lawv tsis tham phooj ywg thiab. Ib yam li kwv tij phooj ywg txog yeej tsis muaj tais cawv tais npias nyob rau ntawd. Yeeb mas tsis hais, tiam sis npias cawv mas npias mas muaj na. Muaj tais npias nyob ntawd mas ua ntej tsis muab yeeb los tham na. Hnub nej mus tsev txhob qaug tsheb. Tso tsheb xwb, tau nyiaj mus tsev xwb. Nco ntsoov tias mus tsev ces mus tub rau ob tug lau qaib sam loj. Tag sav. Es koj puas muab sam mus ob lub noob qes mas? Kuv li tshuav ib tais ntau, yeej kuv na. Koj tsis tswj xoo kuv cog ob lub. Yog muaj tub muaj ntxhais os, ces tub ntxhais os. Tau tawm no cas. Sim ib lam hwj. Yog kuv sim zog. Txhob maj qaug npias na. Peb tseem tshuav lus zoo yuav tham lawm. Rawm ua tej qhov dab tuag ntsuav koj kuv nrog nej paub. Nyob zoo mas tham nej sawv daws. Saib na, peb noj hmo hmo no tsis, lawv lub fais no tsis pom. Tus no yog ib tug noj mov loj haus npias loj, uas noj tom paj loj, noj nqaij loj, haus keeb loj, haus npias loj, noj mov loj. Ob tais no puav leej nws ob tais xi mws, xi anh chủ và Trung Quốc, vãi lồn, vãi lồn. Kuv mas kuv haus keeb xwb na. Noj tsis dab tsi na, dab tsi los noj loj tag nrho, nyiaj los noj loj, mov los noj loj, dej txiag los haus loj, npias los haus loj, cawv los haus loj, dej los haus loj, yeeb los haus loj. Tshuav yeeb yeej tsis haus xwb kuv na. Tshuav dab tsi yom? Yeeb mas tsis haus, haus mas yeeb neeg thiab tsis haus xwb. Kuv ces kuv haus yeeb nkab xwb, lwm yam kuv tsis haus li. Tab mas kuv kauv tag nrho thiab. Saib kuv noj mov, nej ces kuv tsis noj loj. Kuv haus yeeb thooj thiab. Haus kom txaus txaus. Tau ib teg rau kuv lub noob ntawd na lawm. Noj mov tso yeeb nkab, noj tau mov li os, haus tau npias os. Haus npias os. Lawv muab qaug npias tiag.